Pernahkah kamu mendengar tentang Perang Emu yang terjadi di Australia pada tahun 1932? Perang Emu adalah sebuah peristiwa yang unik dan ironis, di mana para petani Australia berperang melawan ribuan emu yang dianggap sebagai hama. Emu adalah burung raksasa yang tidak bisa terbang dan mereka dikenal sebagai pemakan tanaman yang rakus. Pada tahun 1932, Australia sedang dilanda kekeringan parah, dan emu yang kelaparan mulai menyerang tanaman dan sumber makanan manusia. Pemerintah Australia mencoba berbagai cara untuk mengendalikan populasi emu, seperti berburu, meracuni, dan membangun pagar. Namun, upaya tersebut tidak berhasil dan akhirnya pemerintah memutuskan untuk menggunakan tentara untuk melawan emu. Perang emu berlangsung selama beberapa minggu, dan meskipun tentara Australia menggunakan senapan mesin dan kendaraan seperti lapis baja, mereka tidak berhasil mengalahkan emu. Perang emu menjadi bahan